Socorro Teksay, Eusebio at Norma. Para king alang anggang kapaynawan da ring kapatad tang meyangu na bie di Manuel, Teresita, Mark Louie, Juanita, Cesar, Marian, Merla at Olga, Mario, Arsenia, Ciriaco at Rodolfo, Emiliano at Nieves, Jose, Trina at Perla, Benedicto at Rodrigo, Mark Romuald, Felicidad, Victoria, Walter, Jernan, Lionel, Wilma, Oscar, Oliva, Honorato, Daisy, Cecilia, Cesar Umali, Virginio, Larry, Ardiana, Florencio, Iluminada, Mariano, Joaquin, Christopher, Ruben, Leonila, Salvador, Estrella, Mark Kevin, Narciso, Milagros at Corazon, Edna, Emelita, at ding sablang kaladua king purgatoryo, at detang alang makaganaka karela, at ding sablang mete uli ning pandemya. Makanyan mu naman para king kaligtasan ning balang metung at king kaligtasan da ring kekatang frontliners laban king COVID-19. Our presider for this Mass is Among E.J. Cruz. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Mititipun tamu antimong metung a balayan Kristiana, ban pagmasusyan ing ka-27 Domingo ning karaniwan a panaun. Kapulungan ding talasalpantaya, balayan ning Dios, ngening kasalukuyan ing Ginu manyawad yang pakibat kekatamu. Lawen yu ring sablang mayap a bage binie na kekatamu, ing kekatamung kasalpantayanan, ding taung makapaligid kekatamu, ing sarili nang kayarian a malugud nang pigkatiwala kekatamu, at nanu naman ing depatan tamu king sablang iti? Pigmasabalan tamu ing manalig nang lugod? Aduan tamu kang Jesus kaniting Eukaristia, ing manibat ngeni, ibie tayang kayabe nang Jesus ing metung a masigasig at masaganang pakibat king Ibpa tamung atsu banua. Surian tamu ing kekatang sarili arapan ning Ginu, nung itamu meging apagkatiwala na katamung anak at Kristiano. Ginung Jesus, pigkatiwala me kekami iting yatu, anting metung a malagung ubasan, pepaimburisan mi ya, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Jesucristo, pigkatiwalan mu keng kapara ming tau, ban ingatan mitmung lugud, maralas keng meging alang masabal karela, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginung Jesus, pigkatiwalan mu kekami ing kekeng kasalpantayanan, anting metung a tanaman a sukat ming gambulan. Dimut ing meging masabal mi kaniti, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a lubus mayupaya pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, midala ta sana king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamu. O mayupayang tutu at alang anggang Dios, ing kayapan mu lagpas king malyari nang ayabut ning kaladua mi, at ing sikanan mu maigit king atalastas ning kaisipan mi. Tairan mu keng magdulap lagpas king agyu mi, at pagkaluban mu ke sanang tetagan talakad arapan ning kekang katutuan, Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Lukluk tamu pu at makiramdam king amanu ning Ginu. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Pamusnan mung pagkanta ke ing kanakung pakamalan, metung a dalit tungkul keya at king mulahan nang ubas. Ing kakung pakamalan, atin yang mulahang ubas king gabun a mataba ning metung a bunduk-bundukan. Serulan na ing gabun, at leko na la ring batu. Kaybat tenam na la ring pekamayap diling ubas. Mitalakad yang bantayan king kalibutan da, at kinulkul ya para king pipapaslan karing ubas na. Penaya na lang lulut ding ubas na, dapot maslam la ngan alang kapara. Ngeni ing kanakung pakamalan sasabian na, ikayung memalen na ning Jerusalem at Juda, atulan yu ku at ing mulahan kung ubas. Migkulang ku keya king pamanese keya? Bakit memunga yang maslam a ubas? Bakit e la mayumung ubas? Ilako ku la ring makapadurut nang tanam, at lasakan ke ing bakud, at pabustan ding animal ing kanan de at pandamusakan. Pabustan kung dagul matas pa keya ing dikut at suksuk. E ke linisan o gambulan man. Dapot pabustan keng mapuput ya karing miyayaliwang suksuk. E ku paintulut dugpa ing uran keya. Ing Israel ya ing mulahan ubas ning Ginung mayupaya. Ding ubas a tenam na ila ring tau na ning Juda. Asahan na karela ing daptan da itang makatuliran, dapot ing tengala na pamipatayan. Asahan na karela ing dapat la king kayapan, dapot ing pepasari ra kabaligtaran at tangis. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing dalit tamu pung pakibat. Ing Israel ya ing mulahan ubas ning Ginu. Ulitan taya pu. Ing Israel ya ing mulahan ubas ning Ginu. Linwal me Ehipto ing metung a tanaman ubas, tinabi mu la ring dayuan king sarili rang labuad, at keka yang tenam ing tanaman ubas, miras la sing sanga at ing dayat malat, at minangga la pa king ilug maragul. Ing Israel ya ing mulahang ubas ning Ginu. Bakit ngeni keka yang lesak ing bakud na? Inya balang dinalan agtalan de bunga. Ding babing ikut, luluban de't pandamusakan, at kakanan de ring aliwang animal ning kaparangan. Ing Israel ya ing mulahang ubas ning Ginu. O Dios a mayupayang tutu, balikdan mu ke sanang pasibayu. Ibat banua nung matas lawen mu kami. Mekeni at iligtas me ing tenam mung ubas, iligtas me ing tanaman kekang tenam, uling iting ubas a tanaman a kekang pepalabung at pepasakitan. Ing Israel ya ing mulahang ubas ning Ginu. Kanita kapilan man e na ke magtaksil keka, pagkaluban mu kaming bayung bie at purian da kang miabe-abe. O Ginu, Dios a mayupaya, ibalik mu kami, lunusan mu kami, at mangaligtas kami. Ing Israel ya ing mulahang ubas ning Ginu. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Filipos. E kayu paibalisa lub nune king sabla yung pamanalangin, aduan yu king Dios ing kekayung kailangan. At king pamanyawad yu, e yu kakalingwan pasalamat keya. At ing kapayapan a lalagpus king ayabut ning isip tau, pagkalub na sa kekayu ning Dios ing kapayapan a yan. Ya ing panatili king pangayagum yung pusu at kaisipan kang Kristong Jesus. Katatalian, kapatad ku, katmuan yu lang parati ring isip yu karetang bage mangayap at marangal, ding bage tutu, matas, ustu, malinis, kalugud-lugud, at mitmung dangal. Tuparan yu king bie yu itang aparangalan yu't tinggap, ing dimdam yu, at ikit yu kanaku. At ing Dios a babie kapayapan kekatamu, manatili ya kekayu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Talakad ta pu ngeni ban parangalan ing mayap a balita. Itamu ngan pu. Aku ing memili kekayu ibat king yatu, ngana ning Ginu, ban lumual kayu at pasimunga karing bungang manatili. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka anti mu rin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus ngana karing pamuntuk, ding saserdote at ding makatua ning balen, pakiramdaman ye ing metung a talimhaga. Ating metung a taung menanaman ubas king keyang gabun at bekuran ne. Kinulkul yang pibilian king pipamaslan ubas at mitalakad yang metung a tore. Kaybat na nita, penibala ne karing kasamak at saka ne minta king marayung lugal. Inyang miras na ing panaun ning pamamupul ubas, tiburan na la ring keyang alipan, ban tanggapan da karing kasamak ing keyang dake. Timpalasanan da la ding kasamak na ning keyang alipan, bitbatan de ing metung, pete re ing kadua, pemasibas de ing katlu. Pasibayu, mitubud ne namang aliwa pang alipan ing makigabun, lalu lang dakal kesa karing minuna, at makanyan mu naman ing depat da ring kasamak karela. Katataulian, tinubud ne karela ing keyang anak, ngana, pihung igalang de ing anak ku. Dapot inyang ikit de ding kasamak ing anak, ngarang misabi-sabi, iti ing talapagmana ning pakisamakan tamu. Tara, paten taya, ban akua tamu ing bandi na. Inya dekap de, linual de king tamnanan ubas, at saka re pete. Ngeni, nung datangan na la ning makigabun, nanu kaya ing daptan na karing kasamak nang deta? Nganang kinutang Jesus, pihu na lang papate ding mangarawak a taung deta, ngarang mekibat, at ipasamak ne ing keyang tamnanan ubas karing aliwang pakisamak o makisamak a munye keya king dake na king pupul king panaun a marapat. Nganang Jesus karela, e yu wari ababasa king kasulatan, ing batung sikwil da ding manalakad bale, ya ing malyaring batung panyuluk. Iti dapat na ning Ginu, at makapagmulalang tatangalan. Inya ngeni sasabian ku kekayu, ngana pang tinuglung Jesus, aliwa na ikayu ing pagarian ning Dios, nune retang bansang biasang papamunga. Ing mayap nang balita ning Ginu. Kapurian keka, O Kristo. Kaybat na nita, penibala ne karing kasamak, at saka ne minta king marayung lugal. Magrasyang abak pu kekayu ngan. Malaus kayu pu king kekatamung misa, ngeni pung ka-27 Domingo ning karaniwan a panaun. Ing amanung katiwala o steward, ibat ya king amanung tiwala. Katiwala ka nung apagkatiwalan ka. Katiwala ka nung atin yang tiwala keka ing taung papanibala. Kutang, obat milako la at mipalayas ding kasamak king ebanghelyo? Pakibat, uling milako ya tiwala ing amu da karela. Sinira da kasi ing tiwala a mipagkatiwala. Obat milako ya tiwala kareng keyang katiwala? Atin pung atlung sangkan at orene reng kekatamung pigunaman. Muna, milako ya tiwala ining amu karing katiwala, uling ding katiwala, e no man pala katiwa-tiwala. Nanu kaya ing mumunang prinsipyu ning pamangasiwa o stewardship? Ing first rule na e ta kailangan kalingwan kapilan man, always remember, God owns everything. Ing Ginu, ing Dios tamu, ya ngan ing makibandi king sablang atin tamu. Neng mipanibalan ka king metung a bage, ing buri nang sabian, e keka, e makanyan. E mu naman ipanibala king sarili mu ing bandi mu. So, potang ating migkatiwala kekang metung a bage, buri nang sabian, ating aliwang makibandi kanita. E keka. Ngana ning ebanghelyo, ating taung menanam ubas king kayang gabun, bekuran ne, kinulkul yang pipamaslan ubas, at mitalakad yang metung a tore. Kaybat, penibala ne king kasamak, at saka ya minta king marayung lugal. Ala sanang meging problema king ebanghelyo nung aganaka da mu rening katiwala ing role da kening ubasan. Makisamak la mu at aliwa ila ding makibandi. O ita ing akalingwan da. Kapatad, potang akalingwan tamu ing role tamu keti yatu a kekatamung tutuknangan. Kanita, kalupa da rening king ebanghelyo, mikakaaberya tamu. Neng babandian mu ing e keka, neng magbosbos na ka, kanita na ka mikakaproblema. Kapatad, iting ebanghelyo paganaka ya kekatamu, Kasamak tamu mu keti yatu. Katiwala tamu mu. Ing buri nang sabian, e gana-gana, pati na ing bie tamu, pati na ing pigkasakitan at pigpagalan tamu, pelalung ding inobrahan tamu, ban dinongan ning Apung Ginu. Nanu ing role tamu? Manibala tamu mu, kasamak tamu mu. Nung balikan taya ing libru ning Henesis, ngana, panibala ku kekayu ding sablang tanaman, animales, at ing mabilug a labuad. Pasibayu, potang ating manabilin, potang ating babie panibala kekatamu, buri nang sabian, ating aliwang makibandi kareti. Uli nita, e tamu sana sisiran iting tiwalang penibala ning Ginu kekatamu. Magmasabal, lumingap at gumusal, at pakamalan nung nanu man ing pigkalub ning Ginu kekatamu. O ita ing mumunang sangkan. Kadua, obat milako ya tiwala ining panginuan kareng kayang kasamak, uling ding dapat papamunga, e la meging mabunga. Detang dapat sanang babie king kayang portion, e do binie kaya. Minsan, inyang atsu ku pa king balitukan, uling pung dakal a ortelano karin, king kekaming kwentuhan, itang metung a EMDC, a ortelano mu naman, kitang na kanaku, ngana, Among, balu yu pu nung makananu at nung kapilan ing metung a fruit-bearing tree, malapit na ing mate, ngana. Ali ku pu, ngaku. At nganang mekibat, Among, simple mu pu, ngana. Neng e ne mamunga, malapit neng mate kanita. Neng e ne mamunga, malapit neng mate kanita. Kapatad, kailangan tamu pin ing pane maging mabunga ing bie tamu. Kalupa na mu ning ugnayan tamu kareng parang tau, kekayung miasawa, kareng kaluguran tamu, kareng kapara tang tau. Neng e tamu pagkapilitan maging mabunga king relasyun tamu, e wari bagya-bagya, ditak-ditak, milalako na mu naman ing pamikaluguran. Mag-fade ing lugud ding miasawa, potang e la maging mabunga king karelang relasyon. Palage ku makanyan mu naman king relasyon tamu king Apung Ginu. Bilang disipulu ning Apung Ginu, neng tinuknang tanang mamungang kayapan bilang tau, kanita tana magumpisang marurunut at lalangi king bie tamu. King ebanghelyo, mitda at merunut ing relasyun da king amu ra. Bakit? Uling e la meging mabunga. E da binie ing marapat a dake ning makibandi king asikana. At uling kulang, uling e meging mabunga, inya migumpisa nang mitda ing ugnayan da king balang metung. Kapatad, buri ta lang panatilian ding ugnayan tamu king para tang tau, buri ta lang isundu ing kekatamung relasyun king Apung Ginu. Nung ing pakibat tamu wa, kapatad, pagkapilitan tamung maging mabunga. Katlu at katatauliang sangkan, obat milako ya tiwala ining amu king kayang kasamak, uling ding sukat manibala, pignasan da ing sabla. Ding sukat manibala, pignasan da ing sabla. Aganaka king metung a kuwentu, i Dondon, sadya ya kanung kalulu, pero mekualta ya. Agpang king balabalita, mekapulut ya kanung metung a, nanu ita, itang king genie, ne? At mika three wishes ya. Ing first wish na kanung Dondon, kayamanan. So, uling mig-wish ya, mibie kaya, mekualta ya. O, ita ing sangkan nung bakit mekualta ya. At uling mekualta ya, meging marakal ya negosyu, at ing meging second wish na kabiasnan. So, apapamunga no pa reng kayang negosyu, uling meging wise ya king kayang pamagnegosyu. Pero itang kayang katlung wish, nanu ita? bisa ya kanung maging kawangis, kalupa ning Apung Ginu. Bisa kung maging Apung Ginu, ngana. At kanitang mismung oras a ita, migbalik ya king sadya nang kakaluluan. Kapatad, tandanan tamu, nung e ta pa mekuntentu king nanu mang atin tamu, kalupa nang kuwentu nang Dondon, ing atin ta na, kabud namu mabating pa. Lawen yu rening kasamak king ebanghelyo. Mesira la king amu da. Bakit? Uli da naman ding sarili da. Sayang pin atin na la. Atin na la, mewala pa. E ra ginamit king ustu ing mipagkalub karela. Ala no pin sang pagawa ketang lugal, well provided ing karelang pakisamakang gabun. Ing obra da, yapin namu ing ingatan da la ding ubas. Pero e ra ginamit king istung paralan ing nanumang mipagkalub karela. Penikuanan da pa, kuanan ing e sadyang dapat karela. Kapatad, mabiasa tamu kareting kasamak king ebanghelyo. Kekatamung tandanan, ing bunga ning kasakiman, karahasan. Ing bunga ning kasakiman, karahasan. Maging marahas ya ing tau neng panikuanan tamu ing dapat a e kekatamu. Maging marahas tamu potang pagkapilitan tang kuanan ing dapat naman sanang e kekatamu. Lawen yu rening katiwala king ebanghelyo. Ngana ning kuwentu, timpalasanan da la ding kasamak ning kayang alipan, bitbatan de ing metung, pete re ing kadua, pemasibas de ing katlu. At agyang ing anak ning makibandi, e da pepalampasan, e de pepatawaran, pete re, ban akua da ing bandi na. Pignasan da ing e karela, uling meging sakim la, at king kasakiman da, mibait karela ing karahasan. At uling meging marahas la, bandang tauli, nung nanu man ing atin la, mewala pa karela. Antimong pamupusagan na ka king metung kung karanasan, minsan na, bat kung migmisa king metung a parokya, aganaka king ikit ke king patio ining suking anak, no, magpalimus, i Joy, no. Andat atin kung bibitbitan prutas o nanu man, ing kaya butanan ke. Minsan, ikit ke king patio, tinaus ke. Kaybat dininan keng sagin, asneng katula. Intima na anggana king kayang balugbug. Dininan ke pang peras, aro, asneng kasayang-kasaya. E no adala-dala, dininan ke pang mansanas. At digdagan ku pa, kabang kukumuna no king salu na, aro, e na no agyung talnan. Anya menganabu king gabun detang binye kung prutas. Akit mu rugu king anak i Joy, itang kayang tula, itang kayang timan, miyalilan gaga, miyalilan lua. Uling ing atin ya, mewala pa kaya. Kapatad, maging kalupa taya sana ing kuwentu nang Joy. Neng pigkapilit tamung kaulan, panikuanan, at angkaminan ing e dapat kekatamu, ing tula, siguradung miyalilan lua at gaga. Kalupa da naman dening meging sakim a kasamak king ebanghelyo, pakatandanan tamu, kapatad, when we want it all, we end up losing it all. When we want it all, we end up losing it all. Amen. Talakad ta pu. Ipasyag tamu pu ngeni ing kekatamung kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santos, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Kasanmetung ning Ginu tang Jesucristo, anting sangana ning babie-bie impun, manalangin tamu king Ibpa, para king sabla nang pamangailangan ning Santa Iglesia at ning yatu. Nga tamung manigapu, Ginu, pakiramdaman me ing balayan mung pakamalan. Ginu, pakiramdaman me ing balayan mung pakamalan. Para king Iglesia a nung nu ta makayanib, ban manatili yang mitmung kabayangnan at katapatan, at kasiano ring keyang galame at ing mabilug a yatu, king diwa ning kapanayan at masapsap a lugud, manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman me ing balayan mung pakamalan. Para king kabilugan a balayan Kristiano, ban ita ngan apakit tamu ing kapibabatan at lunus karing taung malilili king dalan, ding bibigu kekatamu, at tanggapan tala antimo nung makananu na katang tatanggapan ning Ginu, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman me ing balayan mung pakamalan. Para karing makasugat king kapanamdaman da ring aliwa, ban makapagbalik la king Dios, at ban itamu ngan maging matulid tamu't alang kikilingan ninuman, at aragdagan ing kekatang katuliran kapamilatan ning lugud, ipanalangin ta king Ginu. Para karing sablang Kristiano at aliwa pa, a mitmung katapatan at tetagan, magkapilit matad tula at kayapan karing taung makapaligid karela, lalu na ring kalulu, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman me ing balayan mung pakamalan. At para kekata ngang balayan ding talatuki, balayan ding mituburan, ban kumatmu tamung kapasalamatan king Ginung ginawa kekatamung keyang ubasan, at kasamak a nung kenu ya manayang masaganang pupul, at ban apakibatan tamu ing keyang panenayan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman me ing balayan mung pakamalan. Tanggapan na sa ning Dios ing kapasalamatan da ring pamisa, yuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung meyangu na bie. Ipagkalam na ngan sana ing kapagnasan da ring eganaganang pamisa, ipanalangin ta la king Ginu. Ngeni pu aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O Dios a Ibpa mi, maging tune ke sanang balayan agpang king aus mu, ing kekang ubasan, ing banal mung balayan, a makibat king lugud mu, kapamilatan nang Kristong Jesus a Ginu mi. Amen. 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 Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios a lubus mayupaya. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamung kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa, tanggapan mu reting ain a inawad nang idaun mi ning Ginu ming Jesucristo bilang kapigaganakan keya. Mananu na sanang ing kasuyuan ming mitmung kapamintuan, yatad na kami king kapagnasan ning kekang pangayatbus, iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Yatna yu ring pusu yu. Makayatna no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Atsu keka ing kekaming pangayatsu, pangimut at pangatau, king pamibie-bie mi aldo-aldo, daranasan mi ing kekang lugud. King lugud mung tenam king metung a yatu, binie ne ning kekang Anak ing Espiritu Santo, bilang mumunang bunga, babie garantia, king akayabe mu kami king siping na kapilan man. Uli nita, kambe ning sablang koro ring anghel karing banua, daralit mi ing kekang ligaya, layun makiabe king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, at ngamingan kakanta. Banal, banal, banal ka, O Ginu, banal, banal at mayupayang Dios, mitmu ya ing banua, mitmu ya ing yatu, king kekang ligaya. Banal, banal, banal ka, O Ginu, banal, banal at mayupayang Dios, mitmu ya ing banua, mitmu ya ing yatu, king kekang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Mapalad ya, mapalad ya, ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Banal, banal, banal ka, O Ginu, banal, banal at mayupayang Dios, mitmu ya ing banua, mitmu ya ing yatu, king kekang ligaya. O banal ming Ibpa, karapat-dapat na kang purian ning metung a yatu, uling king kapamilatan ning kekang Anak Jesucristong Ginu mi, at king kayupayan ning Banal a Espiritu, dininan mung bie at kabanalan ing sabla. Ala kang tuknang mamaus king kekang balayan, ban manibat king kayaslag ning aldo angga na king kayalbug na, ing dalise daun mi ampang ya, bilang kapanyamban king lagyu mu. O Ibpa, pag-amu-amu mi, pabanalan mu la king Espiritu mu, reting ain a daralan mi't daraun keka, ban magilang katawan at daya ning kekang Anak, Jesucristong Ginu mi, a minutus kekami, ban pagmasusyan mi ya iting misteryo. Atatandanan mi pa kanitang bengi a mipanganyaya ya, kinua neng tinape, pesalamatan na ka't pinuri, pirasu ne, dinwang ne kareng keyang disipulo at ngana, kuanan ye iti, ikongan at kanan ye, iti ing kanakung katawan, midaun ya para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua neng kalis pasibayu yang pesalamat keka, dinwang neng kalis kareng keyang disipulos at ngana, kuanan ye iti ikongan minum ko kaniti, iting kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu't para kareng sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti antimong pamigaganaka yu kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Talakad ta pu. O Ibpa, gaganakan mi ing kamatayan ning kekang Anak a mengabus kekami, ing kayang maligayang pamanyubling mebie, at ing pamaitas na banua, kabang panayan mi ing panyatang nang pasibayu. Inya daraun mi keka bilang kapasalamatan iting mabie at banal a sakripisyu. Balikdan me pag-amu-amu mi ing yayain ning kekang Santa Iglesia, at lawen ming midaun king sarili na. Pauli ning kamatayan na, ikua na kaming sinut keka. Pagkalaman mu king ikaming misulu-sulu king kayang katawan at daya, mikatmuan kami king Banal Espiritu, at maging metung kaming katawan, metung mung Espiritu kang Kristo. Gawan na ke sanang metung a alang anggang daun keka, at papalyarian na kaming mirakayanan king pimamanan ding kekang banal. Muna kambe nang Maria, kapilan man Birhen a Indu ning Dios, kambe nang Jose ing kayang esposo, kayantabe da ring nuan a apostol at maligayang martires, ding sablang banal. Pauli ning pamamilatan da, manalig kaming mirinan kasopan alang patanat king arapan mu. O Ibpa, iti sanang ain ning pangasut mi keka, mamunga yang kapayapan at kaligtasan para king mabilug a yatu. Pasiknangan me kasalpantayanan at lugud ing kekang Santa Iglesia a kasalukuyan maglakbe keti yatu. Kambe ning kekang talasuyu, i Francesco, ing Papa mi, kang Pasiano at Florentino, ding kekaming obispo, ding sablang obispo, pari, relihiyoso at magpari, at ing mabilug mung balayan a inatbus ning kekang Anak. O Ibpa, pakiramdaman mung mitmung pakalulu ing panalangin na niting pamilyang pinulung mung talakad arapan mu. Lunusan mu mangatipunan ding sabla mung anak, nu la pa man makasaut. Ganakan mu la naman ding kapatad mi a meangu na bie, ding sablang keka mematula at memun na keti yatu. Malugud mu sanang tanggapan king kekang kayarian, a nung nu ke manayang magkamit lubus king ligaya mung alang angga, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi, a king uli na pagkalub mu king yatu, ing sablang bage mayap. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal Espiritu, pupurian da ka at parangalan manggaman king alang angga. Manalangin tamu kawangis nang Kristo. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasopan ning kekang pakalulu, parati king mikabyus king kasalanan, miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, manggaman king alang angga. O Ibpa, ing Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing keyang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, kapayapan ku babie ku kekayu. E mo sa babalikdan ding kekaming pamikasala, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang balayan. Pamayapan me pong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe yang parati kekayu ngan. At keka antimurin. Ipakit tamu ngeni, mikakametung tamu king lugud at kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngan. Peace be with you. Kapatad yu i Jesus, ing Kordero ning Dios, ing milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad tang mayayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. pusung magdulang, karing kalangan ning kekabanua, ing dulang na ning yatu, makayapag na ing kaluanan. Maging dulang na ke sana ing kayapan mu, O Ginu. Karing pusung daranum, king lugud at pakamal, e na pay gastus pa, e na pay balisa pa, mangan karing kalam na, minum king kayapan na, mitmu ya ing yatu, ing kanakan ning Ginu. Kakapuan mu ding pusung magdulang, karing kalangan ning kekabanua, ing dulang na ning yatu, makayapag na ing kaluanan. Maging dulang na ke sana ing kayapan mu, O Ginu. Talakad ta pu. Manalangin tamu. O Dios a mayupayang tutu, ipaintulut mung ing Eukaristiyang pisulu-suluan mi, katmuan na kami king kekang bie, mananu na sanang ing lugud nang Kristo, a pagmasusyan mi ngeni keti, tagkilan no reng bie mi at tairan na king painturu keka. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk tamu pu saguli. Announcements. The last of our Dalo Cluster is on Friday, October 13, which will be held at Cluster Phases 3 and 4, with the residents of said cluster as sponsors, and the CWL and ANF EMDC as support groups. The schedule is as follows: 5 p.m., assembly and preparation at the church patio. 5:30 p.m., motorcade, procession of the sacred images of Our Lady, Queen of the Most Holy Rosary, and Saint Jude Thaddeus to the venue of the cluster mass. 6 p.m., Holy Rosary. 6:30 p.m., Holy Mass. 7:30 p.m., motorcade, procession of the holy images back to the parish church. Please note that there is no mass in the parish church on October 13. Let us instead join our cluster phases 3 and 4 community in these activities. The Fiesta Bingo Social, sponsored by the Parish Pastoral Council, will take place on October 20, Friday, at 7:30 in the evening at the covered court. Bingo cards, which are 50 pesos each, are still available from mandated organizations. Cash prizes are staked. Let us then get together and have fun. Atin pa pung metung a masayang balita. The registered voters, precinct numbers, maka-flash la pu keng kekatamung screen. Notice is hereby given that request re transfer of voting center of 16 established precincts of Saint Jude Village, Phase 1, 2, 3, and 4, to Solana, La Casa Nueva, and in front of La Casa Nueva, back of Caltex, Safer Village, and Morning Sun, to be transferred from San Agustin Elementary School to San Agustin Integrated School Annex, Saint Jude Village, City of San Fernando, Pampanga, has been approved by the Commission on Elections. For your information and guidance. Signed by Attorney Jun T. Giao, our City Election Officer 4. Dakal pung salamat. Talakad ta pu. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Iduku yu ring buntuk yu, manigapu keng bendisyun ning Dios. Ing Dios ya ing pagmulan at sikanan ning sablang lugud, panuanan no sana ring kekatamung pamilya king tula at katapatan, panuanan no sana ring kekatang kapamisanan Kristiana king pamisan metung at kapayapan, at gawan na katang metung king pusu't kaladua. Pagkalub na sana kekatamu ing lugud a patingkad king pekamayap king balang metung kekatamu. At bendisyunan na kayu ning Dios lubus mayupaya, ing Ibpa, ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Ing kekatang misa meyari ne, ume tamu at maging mayap a katiwala. Salamat king Dios. Magsaya